kita masuk lagi di gerbang tol Waru. Sekarang kita gabung di jalan tol Gempol. Klakson kenal ae ora. Jalannya sampai penuh. Ini sudah tidak macet. Kemarin lebaran 3 hari macetnya nggak umum. Macet kanan kiri. Kita salib. Bisa dibilang mbahnya Nissan. Ini macet. Udah nggak jadi nyalip lur. Mobil besar ya susah, jalannya kecil, bisa ndak ini lewat kanan ini. Oke, kita ikut lewat kanan. Ini mobil 2 ini pelan-pelan, muatan kosongan, kayak muatan, nggak tahu lah. Penting salib biar nggak kelamaan di jalan. Kita arah ke Gunung Sari. Kalau ke kiri ke Gunung Sari. Gunung Sari di tengah kota Surabaya, pintu tolnya. Aduh, macet lagi. Habis lebaran malah macet parah. Iya tapi mantap. Kena salib lur, salah jalur kita nih. Muatan pasir, pantes. Ya, agak ngayal-ngayal dikit. Kita lewat jalur tengah. Oke, masuk. Pelan-pelan Pak sopir.
jalur tengah, jalur kiri ruwet. Nah ini Gunung Sari, belok kiri. Kita masih lanjut terus. Tanjung Perak masih 12 km dari sini. Aduh. Ya. Iki. Kita terus saja. Oke. Kita sambung lagi nanti. Ayo Mbah, tarik Mbah. Ini. Kalau ini yang tahun muda ya itu yang tahun tua. Tapi trailer. Kita sambung lagi nanti.